eksinud kassipoeg Luna. Päikesepaiste paitas vana pargi erksates toonides muru. Siin ja seal kajas laste naer ning värske muru lõhn segunes tuule magusa lõhnaga. Karu Bella lonkis mööda teerada. Tema silmi pimestav punane sall oli vastu kohevat pruuni karva surutud. Samal ajal sööstis orav Sammi tammetõru krõbistades puu otsast puu otsa, oma pisikese sinise seljakotiga. Pardipoeg Totti tiirutas tiigi ääres. Roheline vööd säramas päikesevalguses. Fred vaatles oma ümbrust lillede vahelt. Väike punane mütsike viltu peas. Kõige selle keskelt kostis järsku kräunumist, mis läbistas õhku. Kõik katkestasid oma tegevuse ja pöörasid oma pilgu põõsaste poole, kust kassipoeg Luna vaatas välja oma suurte siniste silmadega. Tema pisike keha värises kergelt, kui ta sealt välja astus. Ta sosistas. Mina olen Luna. Ma ei leia oma kodu. Karu Bella lähenes talle mõmisedes. Me aitame sind. Me leiame koos su kodu üles. Sammi sööstis mööda puutüve alla. Meil tuleb jälgi otsida, ütles ta, ümbrust silmitsedes. Totti prääksatas mahedalt. Ja mina lähen kuulan maad. Võib-olla keegi teab, kus sinu kodu on. Eemalt lähenes Fred, kes kohale jõudes krooksatas. Olgem tähelepanelikud. Väikseimgi detail võib ta koju juhatada. Ühtse eesmärgiga kogunesid nad Luna ümber, olles valmis otsingutele asuma. Linnud laulsid, puulehed sahisesid tuules, justkui arutledes, kuidas Lunat aidata. Karu Bella otsustas, et tema sobib otsingute juhiks suurepäraselt. Nii hakatigi koos Luna kodu otsima. Karu Bella astus kõige ees. Tema käpad tatsusid pehmelt munakiviradadel. Triibuliste varikatustega poed ja värske leiva lõhn õhus kutsus neid, kuid neil oli käsil tähtis ülesanne, millega tuli kohe tegeleda. Bella pöördus müüja poole. Kas te olete seda kassipoega siinkandis näinud? Luna piilus Bella jala tagant. Tema helesinised silmad olid täis lootust. Müüja raputas pead, mõttes veidi ja ütles. Proovige kooli juurest küsida. Lapsed armastavad karvaseid sõpru. Nad tänasid teda ja läksid edasi, põigeldes läbi linnarahva ning ahvatlevatest erksatest puuviljalettidest. Kooli juurest kostis laste naeru. Totti tatsas palli mängiva rühma juurde. Kas te olete Lunat siin enne näinud? Samal ajal Lunale osutades ja prääksudes. Tüdruk, kellel olid pikad patsid, osutas kiikedele. Ta ajas ükskord nende kiikede juures liblikat taga. Fred kritseldas märkmeid lillepaberile, kogudes kokku iga killukese infot. Iga sammuga ja iga vihjega hakkas Luna kodu mõistatusest üha selgem pilt moodustuma. Nad kogunesid linnaväljakule asuva suure vana tammevarju. Tähelepanelikult vaatasid nad Fredi märkmeid ja jagasid omavahel infot. Vaatlus siin, mänguline tagaajamine seal. Iga tükike tõi Lunat kodule lähemale. Pärastlõunane päike heitis pargile sooja kuma, kui Bella, Sammi, Totti ja Fred juhatasid Lunat läbi rahvarohkete tänavate, lähenedes tiheda liiklusega ristmikule, kus autod kihutasid metallsete kogudena mööda, käskis Bella kõigil seisma jääda. Oodake, ütles Bella, jälgides silmadega valgusfoori. Me läheme üle siis, kui see on ohutu. Sammi saba vingerdas kannatamatusest. Paistab, et me peame olema väga kiired, sosistas ta Lunale. Kui roheline foori tuli neid edasi lubas, juhtis Bella enesekindlalt nad üle tee, tema suur keha Lunat kaitsmas. Edasi jõuti oja äärde, mis peegeldas taevailu. Totti võttis siin juhi rolli üle, kõndides kitsa lauajuppi poole, mis oli ajutine sild. Ükshaaval, soovitas Totti. Hoidke tasakaalu ja kõik läheb hästi. Bella kõhkles laua hapruse pärast, kuid astus siiski edasi. Tema sammud olid ettevaatlikud. Sammi ja Fred ületasid selle silmagi pilgutamata. Luna järgnes aralt. Tema pisike süda peksis iga sammuga kiiremini, kui ta õõtsuvale lauajupile astus. Kui nad olid teisel pool ola taas kokku saanud, vahetasid nad naeratusi ja julgustavaid noogutusi. Siia poole, krooksus Fred, osutades kõrguvate pajude all asuva hubase majakese poole. Ma arvan, et oleme õigel teel. Otsingud viisid nad Luna kodule üha lähemale. Nad jõudsid vana pargi kõrvalisse nurka, kus vanad majad olid nagu sõbrad, kes jagasid omavahel saladusi. Luna pisike süda puperdas nii ootusest kui ka ärevusest. Ta vaatas tuttavat ümbrust,
Tema sinised silmad särasid rõõmust. Järsku Luna taipas, kuidas ta kodust nii kaugele eksis. Ta lausus: "Ma mängisin liblikaga peitust. Ma ei saanud arugi, kui kaugele ma läinud olin." Bella lohutas Lunat vaikselt mõmisedes. "Lõbutsedes on lihtne eksida." Sammi saba võbeles kaastundlikult: "Me kõik eksime vahel teelt." Fred hüpples Luna kõrval ja julgustas: "Meiega on sul turvaline." Totti kõndis lähemale. Tema oranžikas nokk jagas lohutavat naeratust. "Oluline on, et sa leidsid sõbrad, kes aitavad sul tagasi jõuda." Luna tilluke keha rahunes ja ta surus end Bella pehme karva sisse. Side nende vahel süvenes. Sõbrad olid liigutatud Luna haavatavusest ja julgusest. Bella lausus, ümbritsedes neid kõiki oma õrna pilguga: "Keegi pole tõeliselt eksinud, kui tal on sellised sõbrad nagu meie." Luna nurrus selle peale. Päike vajus madalamale, heites kuldse varjundi pargiserval asuva hubase maja kohale. Luna süda võpatas seda maja nähes. Ta hakkas jooksma, sõbrad tema järel. Lähemale jõudes täitis tuttav kodulõhn tema ninasõõrmeid. Aed oli tulvil värve, lilled noogutasid, nagu tervitaksid neid. Luna sööstis avatud uksest sisse ja jõudis oma armsa kodu embusesse. See tunne, mis teda valdas, oli maagiline. Luna perekond haarast oma embusse. Nende rõõm oli tuntav igast puudutusest. Nende silmad särasid rõõmust, kui nad pöördusid Bella, Sammi, Totti ja Fredi poole. "Te tõite meie väikese ränduri tagasi," ütlesid nad. Nende hääles kõlas tänutunne. Hämaruse saabudes läks lahti lust ja trall. Kõigile jagus maiustusi värsket kala Lunale ja meekooke Bellale, tammetõrud Sammile, leivapuru Tottile ja mahlased kärbsed Fredile. Õhus oli sõpruse soojust. Nad olid teinud enamat, kui vaid juhatanud kadunud kassipoja koju. Nad olid kudunud mälestuste vaiba, mis seob neid igavesti. Peale väikest koosistumist mindi tagasi vanasse parki. Pikast päevast väsinuna tundsid sõbrad, kuidas muru hellitas nende väsinud jalgu ja loojuva päikese õrn soojus paitas nende nägusid. Nad pugesid oma lemmikpaika, kus laste varasem naer ikka veel tundus kõlavat. Bella sirutas oma käpad õieli. Rahulolev mõmin pääses temast välja. "Meil oli päris tore päev, eks ole?" Sam noogutas, saba uhkelt püsti hoides. "Me õppisime, et kõik õnnestub, kui sõbrad koos töötavad." Totti pügas oma sulgi ja lisas: "Jah, ja lootust ei tohi kaotada." Fred, kes istus sireli all, krooksus nõustuvalt. "Iga hüpe, mille me teeme, on lihtsam, kui sõbrad on meie kõrval." Kui tähed hakkasid pea kohal särama, mõtlesid sõbrad vaid ühele asjale: sõprusele, tõelisele aardele, mis loodetavasti kestab nende vahel igavesti. "Sõpruse, kõige parema teekonna terviseks," ütles Bella